Es, por empezar, recuperar una tradición que tiene que ver con lo más hondo que el barrio conserva de su historia cultural, que es los vecinos en comunidad participando en la calle, tomando la calle como un espacio de encuentro y celebración. El arte nunca fue en La Boca una cuestión separada de la vida cotidiana. Las manifestaciones culturales eran parte de la cotidianidad de todos los habitantes de La Boca, y eso es lo que intentamos desde el museo promover. Es un evento que se celebra en toda Europa, América, celebra especialmente, se hace cuando es el solsticio de invierno, y se prenden fogatas de alguna manera para simbólicamente darle más fuerza al sol durante el invierno. Eso después fue mutando en la quema del muñeco. La ceremonia todavía se puso más interesante con el tema de los deseos, que los tirás a la fogata y se cumplen. Y es una de las fiestas tradicionales que vinieron con los inmigrantes. Por eso también es muy lindo que se celebre en La Boca, ¿no? Que fue como el puerto donde se establecieron primero las comunidades.